Ассаламу Ӏалайкум, вай хьоме юьртахой. Тахана вайн 1 мая ду, 2020 год. Къамел деш Казбек ву. Вай хӀокху юьртахь, вай культурный центр хьалха ваьлла ву шуна ма хаьа. ХӀара видео яккхар бахьана хӀун ду аьлча, вай таханлерчу дийнахь сагӀина кхайкхина, сагӀина хӀума вовшах тоьхна вай. Вай бохург хӀун ду? ХӀокху суна тӀехьа хьагуш йолу Кока-Кола вай бусалба вежарш Египтера болу коммерсанташ делла вайна хигаш ду Кока-Кола. Цхьа палет хилла хигаш ду делла. ТӀаккха хӀокху яьшкан чохь а дуй, хӀара Ӏуьйранна вайна луш жижиг ду. ХӀокху кхогӀуш кахтехь, Бушаричуьра. ТӀаккха вай вежарша, вай йижарша вовшах а тоьхна, шуна ма-дарра, игрушкаш ю берашна. Буьрканаш ю, хохкуш хӀумаш ю, шайн ел аьтто болчу хӀума елла. Ала лууш дерг хӀун ду, оха бечу мархи баттахь, оцу веза хила волу Дала, Дала къобал сагӀа йойла шуна массеран а, шайн дага мел лаьттачу хӀуманна тӀера, вон хӀума тӀера дӀа а догӀуш, дикачу хӀуманна дуй, сагӀа хьалха а догӀуш, Дала къобал сагӀа йойла шуна. Дакъа мел лаьттачарна Дела реза хила ала а лаьа. ТӀаккха, масала, ца кхиънарг, ца ларийнарг, цхьа иштта мелла цхьа ца ларош висинчуьнга ала хӀун луур дара, хӀара мархи бутт чекхбаллалца хӀара рузбан дийнахьа оха делкъал тӀаьхьа, делкъа ламаз динчул тӀаьхьа хӀара болх оха лелош бу. Оха бохург хӀун ду, со а ву, вай общественный молодёжный организаци хьалхаваьлла волу Хьамид ву. Тхойша шиъ и болх дӀакхоьхьуш ву Дала мукъалахь. ТӀаккха тӀебогӀучу рузбан дийнахьа нагахь санна оьцучун со ларош вац, иза важа аьлла, тахана санна вай вежаршка зӀене а бойла, делахь ларош вац ша эца тахана, туька чӀагӀна а ю, иза важа аьлла, ша лучо ахча а делла. Иза а мегаш ду шуна. ТӀаккха шайн ницкъ болчо, ницкъ кхоччо, и кийла, дами кийла бен яцахь, цхьа багет бен яцахь, Дала къобал сагӀа йойла шун. Аша деш дерг доккха накъосталла ду шуна, доккха вешалла ду шуна. ТӀаккха дукха дийцина а хила там бу аса, делахь а ладогӀарна Дела реза хила. Юха а тӀаккха оха дакъа мел лаьттачарна Дела реза хила ала а лаьа, Дала къобал сагӀа йойла ала а лаьа. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.